Come out of idolatry and the idols that you made in your heart. Come back from those detestable things that do not glorify God, because there's only one that is deserving of our worship, and that is God alone. God hates idolatry to his gods, because he alone is God, there is no other. Sega tale e dua na Kalou e rau tautauvata kaya. E kaya na iVola Tabu, niu sa Kalou vuvu, ko i au ko Jiova na nomudou Kalou. I'm a jealous God. What is an idol? An idol is not necessarily a statue that is made of human hands that you bow down and worship. An idol is anything in your heart that has become more important to you than God. Na matakau ya, turaga na marama, na ka sa yaco me bibi na nomu bula, ka sa lailai, sa lolovira kina e matamu na Kalou levu oqo ni lomalagi kei vuravura kece. Na matakau ya na ka o sa vakanuinui kina, o nanuma ni rawa ni solia vei iko na ka e rawa ni solia duadua ga na Kalou. That's an idol. Whatever controls you more than anything else has become an idol. Turaga kei na marama, na lomada na tamata e rawa ni dua tu na vale levu, vaka tu e dua na factory ni idol. Our human heart can become an idol factory. Your career can be an idol. Your family can be an idol. I can be an idol. Any person can become an idol to you. And the idols become the center of our lives. These are the idols of the human heart. Na ka e levu na gauna eda dau vakararavi tu kina sa yaco tu me noda matakau. Qai kaya vaka na Kalou, niu sogota na ka kece oqo, then we realize that as human beings, we are fragile, we are vulnerable beings. We have no control of our situation. And that's the time when we look up to the only one who is sovereign, who rules and reigns, who is in control of human destiny. Lako Yani 23:13, ena ka kece ga kau sa kaya vei kemudou, dou qarauni kemudou. Ia dou kakua ni cavuta na yacadra na kalou tani, me kakua ni rogo mai na gusumudou. Turaga na marama, sa catacata sara ga na Kalou meda cavuta tale na yacana e dua na kalou tani. Vei keda na iTaukei, sa dua na ka na noda dau vakamenemenea tu na yacadra na kalou vu, na veimataqali kalou tale tu i Viti qo, eda kalou tani, nodra kalou vakavanua. E dua ga na Kalou ni vanua oqo, o Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Kevaka eda sa vakadeitaka ni ra tiko, sa rawarawa sara tale ga ni o qaravi ira. Ena vuna sa levu kina na qaravi tevoro, na dau caka isausau, na sova yaqona, na meke vula. Vei kemuni kece ko vakarorogo tiko mai ena mataka nikua, o cakava tiko na itovo ya, o lotu tiko, o qai qaravi tevoro tiko, e sara ga na ka e cata na Kalou, veivutuni, lesu tani mai kina. Qo ga na Kalou koya bokoca na lovo ni bokola. Qo ga na Kalou koya lutu kina na iwau ni veikanikani. Qo ga na Kalou koya vakararamataka na vanua oqo. Sa levu tale na kalou eda bulia lomada. Eda sa cuva kina ka qarava, ka da sa vuki tani mai vei Jiova na Kalou ni lewe vuqa. Ke takosovi iko na Kalou ni siga daidai ena ivunau oqo, mo veivutuni. Ni sa levu tale na veimataqali kalou eda bulia ka da cuva kina ka qarava. Viti, mo qai kila edaidai e dua ga na Kalou ni vanua oqo. Na veiyasana kece e Viti kei na kena veitikina, kei na veiyavusa, na kena veimataqali, kei na veitokatoka, na kena veikorokoro, na kena veiyanuyanu, kei na veitikotiko vagalala, kei na veitikotiko vakacakacaka taucoko, mo ni qai kila e dua ga na Kalou ni matanitu oqo, e dua ga na Kalou ni vanua oqo, o Jiova na Kalou ni lewe vuqa.